Dee jiök welcome to the show. Ŋädɛ muk run King Deng. A walɛ bä rɔy gua̱th rɛw. Kɛ riɛk, ɛ jɛ riɛk tɔ kɔn thi̱nɛ, ɛ jɛ riɛk ruac thi̱nɛ, ɛ jɛ riɛk tɔ kɔn thi̱nɛ. Palɛ ji̱thkun piny kä bia liɛŋ agɔaa. Kɛ mi thiecä mɛ kuɛ share, bi nɛ kɔn ba wä jɛ kɛn. Banɛ ŋa̱c ɣöö tɔ kɔn ko̱r kɛ wur jäŋä. Ɛ jɛn a lar kɔn. Nuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ ɔ ga̱a̱y, ina tɔ ko̱r kɛ wur jäŋä, ɛ kua kui̱ dee rɔ mɔ. Mi ti kä Jubɛ kun nuɔ̱ɔ̱r confuse, ɛ ladun ɔ. Ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mɔ tekɛ Jubɛ mɔ kiɛ nuɔ̱ɔ̱r tekɛ kɔr na gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Gua̱a̱n ɣöö kɔn banɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ta̱nɛ ko̱r kɛ wur jäŋä. Mɛ te ri gat mana mal. Ruac mɔ neri yɛn diaal, neri diaal. Ŋän gua̱th ri bä wä thi̱n. Canɛ liŋ ɣöö ŋän bä ruac kɛ dup tiɛw. Kä bä ruac kɛ duŋ lɔɔkä. Kä buɔm ti ca yuɔr piny ɛ wur jäŋä. Canɛ ŋän nɛn ya buɔm ni ya yuɔr piny. Rɛy lɔɔkä ɛ nyɔ. Mä guɛy jɛ. Tɛ ma jɔr. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal kuɛ guiy tɔ kuay confuse rɔ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ni cia ti thi̱n. That is a confuse. Kɛ mi jiök i̱ ji̱n ji̱ ŋu ci ti thi̱n. Ala wä wethin, ni yɛn ji̱ thok duël kɛn. Ba yɛ jiök ji̱n payam ma ji̱ ti thi̱n a duŋ payam ɛmɛ. Ɛnɔnɔ derɛ jɛ liŋ. Mä tɛk ɛ thuk duël mɔ, mä payam mɔ, mä agɔ. Yɛn ji̱ payam mɔ ya nyɔ go. Yɛn ji̱ kɔn mɔ, yɛn ji̱ yɛn ɛ diaal tiak state ɛ gɔ. Mä ya nuɔr gɔ, ca ji̱ gɔ. Mi dharɛ nɔ thil mɛ naath, ko nɛnɛ kɛ jiök ruac kɛ mäni ji̱, ruac kɛ mäni ji̱ dirɛ. Nɛ di cuali nyar weŋ. Kɛn bur ŋukä dɛ, bur ŋukä, bur gɔaa wal bur whatever. Ruac kɛ ɛn nɛ ɛn ko̱r mɔ nɛnɛ, wa ji̱ pan gak mɛrɛ kɛn. Jiö ji̱ pan gak ma nɛnɛ jɛ nɛ gat nyadun. Gudu cia rɛ gat mɛ nak kɛ cäŋ idan. Mɛ ŋäc jɛ gat nyal, a raan ɛ kään. Wä ka del lip. Wurɛ gat mɛ gat nyadan. Ɛŋu kärɛ tɔ̱a̱ŋɔ? Mi kärɛ tɔ̱a̱ŋɔ ŋu ma derɛ tɔ̱a̱ŋ. Ɛ nɛ rɔ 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 yɛ ma mi yan a ŋa̱c kɔn den jiɛn den wä ni na thɛrɛ mi den ran an wia ruac kɛ. Ɛnɔnɔ dal a thuɔ nɔ ciɛ thuɔ. Yɛ nuɔrɛ ɛ ci ca confuse. Confusion kɛnɛ kɔn tekä Jubɛ. Ɛ ci ca confuse. Ram mi go̱o̱ri yio̱kɛ yɛ yi confuse. Ko ba gatkun mi nä. Ba yɛ mu yɛ chemical mi yir jiɛn dee pi̱i̱kun mi dee kɛ luɛŋ bä mɛn kɛn mi dee rɛ dee luɛŋ bä ko pi̱th South Sudan yieth rɔ̱diɛn wä kä kɛ mi dee kɛ math kɛn mi dee rɛ kɛ luɛŋ bä. Mi bia ŋa̱c jɛ ya confuse. Mɛ ya kop bä mɛ ya kop mɛ ya bä thiaŋ min dhɛ da lɔw kɛliw ya bä. Min dhɛ ca nuɔr kɛliw ca bä. Ram mi mɛt ji̱ nɔw ɛ duak kopä. Ji̱ lɔamɔ ti kä nyirɔlɔ ji̱ lɔamɔ tekä dirɛ mɔ. Ɛnɔnɔ ɛ ka yɛnɔ. Min dhɛr mɛ a yɛ bo bok ni yɛn diaal. Thilɛ mi lar kɛ nɛnɛ ɛ kɔn gulɛ. Thilɛ nɛnɛ wuro. Thilɛ nyirɔl. Yɛn diaal ca yɛ bo. Yɛn diaal ca nuɔrɛ yakɔ bo. Raan ci yɛ mɛt. Ɛŋu mi ya rin bo̱rɛ ja̱a̱n mɔ ba bä bo̱o̱ ni nuɔrɛ mɔ. Nuɔrɛ cualɛ nuɔrɛ kɛ terrorist. Ɛ waja mi kɛ terrorist kɛ terrorist kɛ la kɛn nɔ. Ko mi bok na kɛ la terrorist ni tɔ. Dee kumɛ, ala kumɛ South Sudan, dee use kɛn ja̱a̱ŋ. O nɛnɛ jɛn ba nuɔrɛ näk kɛ jɛ, ba nuɔrɛ tɔcɛr kɛ jɛ. Ɛn a da̱a̱ ganun dee kɔn wä thi̱n. Ɛ ruac ɛmɔ ciɛ gua̱dɛ. Ɛ raan ciɛ liŋ. Mɛ a ko bo̱o̱ thia̱a̱ŋ. Ba yɛ ku yɛn ji̱ wä ro̱o̱r yat ɛ thi̱n. Yɛn ji̱ nyi rɔ̱l yat ɛ thi̱n. Ɛn ɛn ɛ duaak ko bä kärɔa. That is liar. Cuɔr mi wä rɛ mistake ɛn a lar yɛ kɛ 2010. Wä mäc tha̱a̱ŋkun wä kɛ thol wä wä ji̱n a ko bä yit ɛ thi̱n wä ŋuc yit ɛ thi̱n. Cɛ ya nyɔ confuse. Ɛ yɛ ya confuse. Mi liɛw kɛɛl, liɛw kɛɛl yɛn diaal. Liɛw kɛɛl yɛn diaal. Mɔ kɛɛl mi dee la̱r yɛn ɔ. Li̱ew kɛɛl yɛn diaal. A ji̱ camɛ. Mi ya Akobo bä, ca Nyirol bä. Mi ya Nyirol bä, ca ya Laŋken ya bä. Ti diaal kä ti diaal bia kä ŋa̱c a gɔaa bia kä tit. Mi dee lar yɛ ɣöö yɛn. Ya confuse. Ɛn ɛ kɔn go̱o̱r ni yio̱w ti ya kɔn kɔakɛn ti te kä Jubɛ. Rap bä te kɛɛl ɛ kɔn bɛ rɔɔdɛ ŋuɔr ŋa̱a̱ny. Bɛ ja̱ŋ gaa cäŋ ba inä bä ba ŋa̱c ɣöö li̱w kɛ duŋ wec. Mi wa iwunä kɛ duŋ yio̱o̱nuku ca i̱ bi tim ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Dee jiɔni yɛ ca kɔn bä thia̱a̱ŋ. Ci lɔw te bukɛ ni nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö wä dee wä nɔ tɔ̱ŋ mɛ wä kä Pangak ɛ nɛy, we don't know. But bia ŋa̱c ɣöö ɛ nɛ kɔn te jɛnɛ. Guɛyɛ gaat, wuɔyɛ gaat, ɛ kä wä gua̱th ni wä kiɛn ɛ wä tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Kä bia ŋa̱c, ku mi wëë wä ben, bi Kuoth yɛ ka̱m yɛ. Bia mi wëë a yɔ̱r mac, cäŋ mac mi yiëë di tiɛth bɛ tiɛth. Ruac mɔ, mɔ ruac mɛ dee la̱r yɛ. Ɛ jɛ wä lɔcdun ɛ gɔaa kä bia jɛ liŋ. Ɛ jɛ ruac bɛrɛ nyɔk wä kä duun bi tiɛw right now. Yɛn ji̱ bi tiɛw, especially yɛn gar bulä, tekɛ riɛw ma benä. I know, mi wëë wä jay ni yɛ, ŋa̱c jɛ wä tekɛ jɔr rɔl ta̱thi̱n. Te ma tuɔɔrɛ, te ma tuɔɔnɛ. Dhɔran, yɛn ni rɔ kiɛn, yɛn ji̱ bi tiɛw rɔ kiɛn rɔ. Riɛw mi ben mi ciɛ riɛw bulä kärɔadɛ. Ɛ riɛw nuɔ̱ɔ̱rä diaal, yi nuɔ̱ɔ̱rä diaal kui̱, jɛ kui̱ kiɛɛri. Canɛ di nhɔw ni ba duany, ba, canɛ gaat duany canɛ kɛ nɛn. Ca kɛ nyuɔ̱th kɔn, canɛ kɛ nɛn kä social media, ya kɛ bo̱, mɔ gaat tɔ̱nɛ. Kɛɛliw majority nɛn kɔn kɛ gaat tɔ̱nɛ. Mi wi̱i̱ lan ɣöö nɔnɔ ɛ duŋ bulä, that is, you are liar. Mi yɛ bul joc, mäni ji̱n thil gua̱a̱m bi wä thi̱n mɛ i̱ bi jiɛth thi̱n. Mɔnɔ ɛ kac. Mi bɛ lar kɔn, especially kɛn gaat ri kɔn te kä North. Nɛnɛ Lee, nɛnɛ Bul, nɛnɛ Jikäny. Mun yakɔ, mi kuɛ jɛ, a gaat kɔn te kä Jubɛ. Wur cɔrɛ Riek Bim, go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ jiɛɛn derɛ wä bi tiw. But dualɛ kɛ full. Dualɛ kɛ full, ɛ jɛn dee mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä wä kä bi tiw ɛ full kɔn ben. Ɛ full kɔn ben kä Jubɛ. Män ɣöö yi full, yi disagree kɛ jɛ. Ca full offer kɛn, ca moc kɛ guɔ̱ɔ̱r, a jakä thiriɛ. That is the fake thiriɛ. Ala ɣöö ca jɛ a yi promote. That is liar. I believe ɣöö yi full kärɛ mɔ. Ruac ɛmɔ ja thi̱n. Jiök ɛ jɛ governor mi kiri full nööŋ ci bi wä, ci bi jiɛɛn. Ala ɣöö kuɛ full ɛ wä nyɔk pel ya yi ciöl guɔ̱ɔ̱r. Ɛ guɔ̱ɔ̱r ŋa mi ciöl kɛ jɛ. Mëë a ciöl guɔ̱ɔ̱r jɛ te thi̱n thɔŋɔ, jɛ te rɛy dhɔaar. Wa yɛ ŋo̱r bɛ wä Jubɛ kɛ jɛ mɔ. Ɛn full wa wä mɛr. Mi wëë wä ya ciöl guɔ̱ɔ̱r ɛ fuc. Mi wa wä mɛr. Bi gɔ̱a̱n ni yieen nan ɛ gaŋ yɛ kä Jubɛ kɛ jɛ. And this yieen ɛ mɛ, ba wëë wä di̱l wä, ba ŋa kä Jubɛ. Kɛ li̱eŋ li̱eŋ jɛ, ɣöö jɛn cɛ lo̱, that is a good thing kä jɛ. Ca lar kɛn ja̱a̱ŋ, ɛ Division 4 kɛɛliw, mi nanɛ kɛ gaat bi tiɛw kɛn diaal ba yɛ gɛr. Division 3, ja dup. A ɣöö te division ma benä, Division 3 or Division 5, ka benä, mɛr kɛ na kɛn ɣöö kɛn ba, a bek, mɛ bek mɔ, a ba bä gɛr Division 4 kɛn. Kɛ ɣöö di Division 4 kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal, gaat bi tiɛw. Ɛn Division 4, mi dee gɛr Division, mi dee bɛ Division 4 ɔ. Mi dee yɛ gɛr dee naŋ rɛy ja̱a̱nä kɛ jɛ mɔ. Ɛ division mi dɔ̱ŋ mɔ duŋ ja̱a̱nä dee bɛ no̱ŋ bɛ tiw ɔ. What is the reason? Ma ɣöö tɛɛ mi jäl kärɔadɛ. Kɛ ŋui̱ kɛ ben. I know garɛ, garɛ jɔrɔl te wani ni, they are ready. Yeah, okay, thank you. Thank you, yeah, thank you, Yamdɔ. Ya ɣöö Division 6. Division 6 is on the way. Ja benä. Division 6, ɛ dee bɛ gɛr ɛ Division 4. Mi kemɛ tuɔɔk, kɛ a wä Division 4, kɛ gaat bi tiɛw kɛ rɔɔdiɛn. Ɛ jɛ division mi a jɛ, mi a jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw, ɛ jɛ Division 4 kɛ rɔɔdɛ, mi te ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n kɛ rɔ. Ɛnɔnɔ, gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal te wani, gaat bi tiɛw diaal te wani. Yikɛ disagree kɛ ɣöö kɛn dee kɛ jiɛn. Yikɛ disagree kɛ ɣöö dee kɛ jiɛn. I believe ɣöö Pool cɛ bi, Pool bɛ jɛ disagree, include ma wur cualɛ Garɛ. Cualɛ Biɛl wi̱i̱ Garɛ. Wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ yiëë bi wee te ko̱r wi̱i̱ wee ben ɛn Garɛ bä kɛ ko̱r ti bi jɔn dee wä gɛr. Ɛŋu gɛr kɛ nɛ naath? That is liar. Ko̱di ɛ governor yɛ di lät kɛɛl kɛ Garɛ. Ma Garɛ wa ma wa mun thop. Min that bi Garɛ bi Pool mat kɛɛl kɛ ca baŋ yɔr mac. Nɔnɔ cä yɛ go̱r. Mi bia ŋa̱c yɛn Garɛ bi tiɛw. Pool mu mi wee kän kärɛ jiɛn. Gat nya luɔl go̱o̱k kɛ ta̱a̱ ker kɛ governor bikɛ wä lɛn kä South area. Ala ɣöö ɛ jɛn walɛ wi̱i̱ wä ben bi ben kɛ duɔ̱ɔ̱pɔ. Kä bi division 6 bi ben kɛ duɔ̱ɔ̱pɔ. Mi bia ŋa̱c yɛn caap. Mi bia ŋa̱c yɛn caap. Bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ mi lɛ rɔɔdɛ mɔ. This war ciɛ ɛ war Nuɔrɛ, ɛ ko̱r Nuɔrɛ ko̱r ɛmɛ. Mi bia liŋ ɛ gɔaa ko̱r Nuɔrɛ nɔnɔ. Ram mi wi̱i̱ wä ga̱a̱y this time. Bɛ rɔɔdɛ gäi kä mi biɛ lär kɛ thokdɛ kɛ rɔɔdɛ. Gɔaa ni ɣöö bɛ la lär kä bia yɛ liŋ kä bɛ wä ji̱th ni wä kun ɛ gɔaa. Garɛ jɔr rɔl da̱r ɔ da̱r ready. Kä mɛ ŋum kul yɔr rɔ kä mɛ bä Garɛ kä ran nɛn ŋä ta̱a̱ kä la kul yɔr rɔ kä mɛ ŋum yɔr rɔ kä Garɛ kä Garɛ bä la jiɛk kä Garɛ kä Garɛ Nuɔrɛ Garɛ. Bɛ yɔr kä ran bɛ nɛn kä la kä bɛ yɔr kä. Kula ŋunɔ kä nɛn ŋä kä la. Kä yiŋ di ŋu kul yɔr rɔ kä ŋu go̱r bi lar ŋɔ bi lar rɔ. Ɛn wɛ ŋä bi nyɔ cɔl jɔw walɛ thɛɛr. Ruacɛ mɔ. Go̱o̱rɔ bɛ la̱r yɛ ma justice ma ji̱n opposite kɛ ko̱r kɛ dee lärɔ kä bi ti wä ji̱n opposite ni mɛ yi ci ŋäni go̱o̱r yi cɔl inan. Ti ka gen ti ka gen kɛ mi lärɔ dee rɛy dhɔaar ti ka gen ji̱n. A ci di mɛ ciol kɛ thim di bɛ la̱r bi la̱r na argument ŋäŋä. Thil mɛ gɔaa mɛ dee Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn te. Ɛ ji̱n ni diɛɛri ɛ gaarɛ kɔn te kä Jubɛ. Ruac mɛ ci jɛn dee cɔl ji̱ koth mɛ di mɛ mar ŋä mɛ di bɛ lar a bi dan argument. Ɛŋu di wä lar kul yi liŋ ɔ yi ta liŋ ni ciö Taker. Ɛ jɛn liŋ ni ciö Taker. Taker ɛ ka yɔ ya kä puɔr mot cäŋ anan ŋän gan nyal wal go ŋa mɛ kui̱c ɛ wanɔ. Kä ɛ garɛ jɛn ya garɛ buli ti kɔn ti tek di cä ŋäth ɛ jɛn mɛ lär kɛl ɛ garɛ. Ca wä ji̱ ɣöö nɛnɛ pa̱nykiɛn ɛn division 4 kɛ liw ba gɛr. Division 6 jɛn on the way. Mi wee mi yɛ cup run kä bɛ cup muɔlä min that ɣöö bikɛ nyieny kɛ garä. Ji̱n puɔ̱nydu mi bi lar ji̱n puɔ̱nydu justice. Thilɛ tok cɛ tok go̱r nɛnɛ. Cɛ tok go̱r. Taker mi wee wä kɛ Gatnyal Lual Gok wi̱i̱ wä ben kɛ governor kɛɛl wi̱i̱ wä ben wani. Jiön ni nɛy te wani ti Taker yi nyuur wani kiɛ governor kiɛ yi nyuur ɔ thɔŋɔ. Län ruacni kɛ nɛy ti kɔn tekɛ te rɛy kiɛ dɔɔk thɔŋɔ. Cu lanɛ nɔn thɛn ni guamɛ. Ci go̱r ɔ bi no̱o̱ŋ. Lanɛ ɣöö Taker yi nyuur, Gatnyal Lual Gok yi nyuur, governor yi nyuur. Länɛ dɔk kɔn kɔ dee ba wani kɛnɛ cap kɛnɛ wani mi. Länɛ yɛ kɛnɛ cu lanɛ tɔ̱ te cɛ go̱r. Cɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bi no̱o̱ŋ bi lanɛ thɔa te yɛ go̱r. Ɛ kɛnɛ jɔ̱ŋ dɔl yɛ to̱du dɔlɛ. This war is a war. Dɔl yɛ ji̱t, you are very happy, but I'm not happy. Kɛ min lɛ rɔɔdɔ rɛy nuɔrɔm. Kɛ nuɔrɔ tekɛ li̱th cia lia̱a̱ nuɔrɔ yɛ yɛn ɛ ŋäc. Ɛ jɛn ji̱ ram kɛɛr rɛydiɛn ram i̱ lia̱a̱ nuɔrɔ yɛ ŋäc. Cä yɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bi no̱o̱ŋ ŋut i̱ bä lar kä ji̱n yi̱ argument lar ŋä before. Ma lar ŋä mi dɔ̱ŋ yɔn jɛl yɛŋ i̱ yɔr kä dɔk kä tomorrow. Kɛ ɣöö ŋa̱r ram wi̱i̱ kɛ ɣöö pel kä mɛ kä ɣöö bɛ tiɛw. Min that bikɛ ɣöö lɛn kä dɔk rɛy lɛrä. Jɛn wän bikɛ ɣöö lɛn thi̱n ɛnɔ wi̱i̱ kɛ ɣöö lɛn wani. Ɛ Taker kɛ Gatnyal Lual Gok kɛ jɛn governor ɛ jɛn ba ko̱r kulɛ kapɔ. Bi bä yiëth ɛ garɛ north. Ɛn gua̱a̱ mɔ mi bä yiëth ɛ garɛ division 6 ɛ ben ɛ thɔŋɔ. Ma min that yio̱n nɔ garɛ ɛ kɛ ci nyuur. Kɛnɛ telephone du jɛn ɛ yiëë yi liŋ kɛnɛ telephone du yɔn ɛ kɛ kɛ. Cu lanɛ ɣöö nɛ tɛt di mi mat thi̱n dɛn bä la rɔn ji̱. Ɣöö ni ɣöö yi tok dɔl thaadu mi dɛ rɔn nhɔk jɛ. Ɛ jɛ ruacda lar yɛ nɔnɔ. Guɛcni yɛ from tomorrow and next tomorrow. Ko yɛ liŋ Uganda is on the way, yɛ wä bɛ wä ba wä yuɔr piny. Kui̱ Pariɛŋ thɔŋɔ. Bɛ wä ben kɛ ciokä, mi wä ben kɛ ciokä bä, ŋut bä gɔaa bä, kɛ ɣöö nɛn kɔn ŋa̱c kɛ ji̱ bi tiɔk ka thi̱n. They are ready there. Yɛn gaa lɔkä ya wä ka ben ba kä yuɔr piny Bor. Ba kä yuɔr piny Bor, bikɛ wä jal cio̱kiɛn, bi wä rɛy lɔkä. Bia ŋa̱c bä nɔnɔ bä. Ɣöö nɛnɛ ɛn dɔ̱k ti diaal lɔ, bia kä gaŋ. Ja̱a̱ŋ ti kac kac te ɛ lo̱k mi la̱r kɛ Kiir ɔ, ɛ kä yua̱r ɛ Kiir ma jɛ kɛn. Ja̱a̱ŋ ti lo̱k ɛ lo̱k regime Kiir ɔ. Ɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn te Bor, ɛ kä yua̱r ɛ kumɛ Kiir ma jɛ kɛn. Ɛ jɛn lan bia ŋa̱c ɛnɔ. Ɛ kä yua̱r ɛ kumɛ Kiir ma jɛ kɛn. Ko mi wee ben mi bo̱o̱, mi la bo̱o̱ gat kɔn kumɛ Kiir, mi bo̱o̱ gat kɔn. Ɛŋu ban wul, ba kɔn kulɛ mɛr, ba kɔn kulɛ mɛr ɛ tha̱a̱ŋkiɛn, ɛn kur mɔ, ɛ kur kumɛ. Ja̱a̱ŋ diaal ya kä ruk kɛn diaal kulu. Cap kɛn diaal, ca kä moc uniform da̱a̱ South Sudan. Ɛ kɛn ɛ kɛ dee nɛ, kɛn diaal ɛ kɛ South Sudan Defense Force. Kä mi na te kɛ ja̱a̱ŋ nɔ. Cap kɛn diaal ya kä rɔ. Ca kä moc nikä, ca kä moc South Sudan uniform. Ca kä moc kɛ guɔ̱r, ca kä moc kɛ ŋu. Kualɛ cɔl kɛn ɛ kɛ dee tha̱a̱ South Sudan. That is liar. Mi wa yɛ wä bä, ɛn ɛ ja̱ŋ mi thieek kɛ yɛ. Ɛn ɛ ja̱ŋ mi thieek kɛ yɛ. Ɛ läth bikɛ puɔ̱t. Mi lo̱k kɛ kumɛ Kiir kɛn kɛ yua̱r Kiir ma jɛ kɛn before kɛn action ni na. Ɛ kɛ yua̱r kɛ Kiir ma jɛ kɛn. Ɛ banɛ yɛ liŋ ɔ tekɛ kɛl kɔn. Kɛ ɣöö Kiir wee ben Bor, mi ka yua̱r ma jɛ kɛn Bor. Ma min that inɔ. Yua̱r min that inɔ ɔn Bor ɔ. Kɛ problem. Mi bia ŋa̱c ɛnɔ. Ɛ wen lɔcdun ɛ gɔaa kä bia jɛ liŋ. Ɛ ruac mi yɔk ɛnɔ. Kɔn mɛn ŋa̱c ɔ tɛn ɛ wuɔɔr kɛ wur jäŋä. Nɛnɛ cɛ kac cɛ yɛ go̱r. Cɛ la yɛ go̱r. Nɛ kɔn diaal tekä Jubɛ. Cikɛ riŋ nɛ wal ca kɔn kɔakɛn. Ni ɣöö nɛnɛ ya na buɔm. Ɛ ya gaat nɛnɛ ya kä buɔm. Kɛ kɛm ni kɔl. Kä ca nɛnɛ kɛn. Ala ɣöö tɛ tha̱a̱ŋ yɛn gak kɛ jɛ kɛn. Nɛ lam bo̱o̱th rom lat ni ɣöö nɛnɛ nɔ tɔnɔ kɛ ji̱ ɛ kumɛ Thudan. Ɛŋu dee kumɛ Thudan ben, mi dee ben no̱o̱ŋɔ, mi dee na bi bok kɛ jɛ kɛ mɔ, ɛŋu. Okay, kä mɛ ɛ kumɛ Thudan. Ɛŋu yiëë wi̱ny nyɛ kumɛ Thudan ɔ. Kä ɛ kumɛ, mɛ ɛ Thudan mɛ ɛ kumɛ puc. Ɛŋu bɛ bi nyieni kɛ citizen ta Nuɔrä mɔ. That is liar. That is liar. Dee jiöni yɛ, ɛ jɛn information mi nani bek ŋä. Ja, Division 6 is on the way. Yɛn, I know yɛn gar bulä, they are ready. Bik kɛn yɛn kɔn bi kɔn yiëth kɛ. Ba kulɛ nɛn ɛn gar tɔk kiɛn nɔ. Bik kɔn yiëth kɛ, kɛ ŋa̱c yɛn Division 4, kɛ gar Nuɔrä kɛɛliw. Thil rɛydiɛn, ja̱ŋ ma rɛydiɛn. Ɛ jɛn kual go̱r ɣöö kuana ɛ Division 4 ba yɛ gɛr, ba wä no̱o̱ŋ ja̱ŋ Division mi dɔ̱ŋ ba kulɛ wä nath rɛydiɛn. Ɛn ma ya dhɔr an ma yɛn ɔ. Ma ya dhɔr mac, mi bi ni kɛn kua Division 4 wä gɛr, wat ganun, kua gat bi tiɔl naŋ, wa naŋ rɛy ja̱a̱n tɔ̱ŋ dee kɔ nyɔk gɛr ɛ wä ni, dee kɔ nyɔk, dee kɔ gɛr ŋuan, dee kɔ wä näk kɛ diaal ɛ dee kɛ liw dee yɛn nä. Dee lat ni wä yɛn dee inan la Division 4, ni thiec mɛ jɛ wä kä yɛ gɔaa. Ram mi ti kɛ talpon nɔ, no̱o̱ni yɛ kɛ. Mi wa wä nhɔɔkɛn, ɣöö dee kɛ wä. Kɛn diaal bikɛ li̱w nɛ diaal ɔ. Ko̱ŋ wi̱i̱ kɛ cupɛ wä ni mi wa wä gɛr Division 4 kɛ liɛm ya dilɛ gɛr kä ya nhɔ. Kɛn diaal wä dee kɛ nyɔk, dee kɛ ci te du, dee kɛ ci te du, dee kɛ rɛy ja̱a̱n kɛn diaal, dee kɛ wä nɛ kɛn diaal, dee kɛ thuɔ̱k kɛn diaal kulu. Dee kɛ thuɔ̱k kɛn diaal, dee kɛ nɛ kɛn diaal. Dee jiöni yɛ. Yɛn diaal kä yɛn ji̱ bi tiɛɛw, we are at war. Te kɔn ko̱r kɛ wur jäŋ right now. Mi thiec dee wee kä buay, buay. Ɛ jɛn dhɔru, ɛ jɛn dhɔru nu. Go̱rɛ ba nɔŋ bä ko̱r jäŋ mɔ. Ŋi̱ni ɣöö nɛnɛ waŋdu, ɛ jɛ te jɛnɛ. Cu päl ɛ gaarä da̱a̱ rɛw, mëë kɛlɛ mɔ. Ɛn mëë kɛlɛ mi cut cäŋ, mi dat bɛ yɛn, yɛn commander diaal la commander bulɛ. Ɛ dunun nɔ bɛ yɛ jɛ yɛn diaal. Bulɛ wä bulɛ. Ciɛ ma tip kärɔa. Ciɛ gadet kärɔa. Ɛ wä la jɛ rɔɔdɛ, ɛn a ran jɛ rɔɔdɛ. Wä ciɛ ram kɛl. Dee rɔɔdɛ jɛ rɛy bi tiɛw nan kɛɛliw. Dee rɔ jɛ ɛn a gua̱a̱th mi te thi̱n. Dee rɔ jɛ thi̱n. Wä ciɛ ram kɛl. Wä ɛn a ran ɛ wä. Wä kɛ kɛn i̱ ti kɔn i̱ ciɛk rɛy dhɔaar. Ɛ kɛn moc i̱ ɣöö bi ji̱n a wäth ɔ. Kɛ kɛn i̱ ti kɔn i̱ cieŋ mun mɔ. Ɛ kɛn jak i̱ ɣöö bi ji̱n a wäth ɔ kɛ tɔ. Ko̱mi naŋ ji̱ rɛy jurä kä ji̱n wäth. Di mi a ji̱ naŋ ko̱r ma naŋ ni ma di dual. Ko̱ ŋäc ni rɔ lo̱c kɛ ni ŋäc kɛ jur. But ma kɛ ciɛ mɔr te ŋäc yi. La̱thi̱n bi ŋa̱c ɣɔ̱ŋ ko̱r ma ba tɛrɛ kɛn. Kiir go̱r ɣöö bɛ Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ cuɔth. Kɛnɛ wur jäŋädä kɛɛl go̱r ɣöö bɛ cuɔth. Ruac ɛmɔ bia iliŋ kä yɛn gar Fangak ca ci ca mɛr. Jiök yɛ te panyɛ nɛnɛ, mɛ ya nɛ ɛ gat nyadun. Ɛ gat nyadun ŋa tat kɔn ɛ gat nyieth dan di. Ɛ rɛ ja̱r mɔ te nɛ gat nyieth te a luɔ̱ŋ. Yɛ ɛ tit tit. Mɛ a gat nyal nɛ walɛ denɛ yɛ mɛ mɛrɛ wur jäŋ ɛ nɔnɔ gat nyada. That is liar. Kä ŋu bɛ mɛ nuŋ na koro mɛ gat nyal. Ɛ? Wur mi nan kän in ter gat det. Liɛp ni gat det mi nan a jɔak wur a pɛlɛ ɛ gat nyal dan wee näk. Mɛ ya pɛlɛ ŋu kärɛ länɔ. Derɛ Kiir yɛ wur cuŋ nyɔk gɛr rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋänɛ kän ŋän mɛ dan li̱th. Derɛ Kiir jiök ŋän cä bi wä wan cuŋ lɛ gɛr rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä nyɔk. Mi wa ŋä nyɔk nen kɛn, ba ŋä ŋi̱i̱c, ba ŋä jiök kä ji̱n mi nan mi yak ji̱ kän mi nan tɛrɛ ga deet. Mi di̱t nyɔk bi nɔ, ɛŋu. Ma ŋän ba ŋä nä, den nyɔk gɛr wi̱i̱ mi dɔ̱ŋ. Ma dɛ, ɛ Kiir mi näk jɛ. Ɛŋu nyɔk ram mi yi kän dee nyɔk gɛr rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ kä ŋäc jɛ, ram mi yi kɔn kän rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛŋu ŋäc jɛ mɔ, ɛŋu lat yɛ ruac ɛmɔ. Ma nɔnɔ, bi kɔn ɛ ŋa̱c agɔaa. Kiir ɛ jɛn näk General kärɔadɛ mɔ. General ca dee näk ɛ den mi nan. Cuɔk ɛ dee lip wut ɛ gat nyadan ɛ pɛlɛ. Mi nan derɛ wä tɔ̱a̱ŋ. Cɛ ŋun dee wä nyɔk go̱r ɛ Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. That is liar. That is liar. Dee jiö yɛn gat Kiir. Bia ŋa̱c ɣöö cia te kɛl, cia te kärɔɔdun. Cuɔ rɔɔdun luäär. A raan ci rɔɔdɛ luäär. Cuɔ rɔɔdun luäär. Ɛn ɛn ɛmɛ kä Nuɔ̱ɔ̱rä ɔ kiɛn ɛ jiɛɛn ɔ. Ɛ kɔn ɛ a duɔ̱ɔ̱r ɛ ya pal kɔ. Ka pal yɛ. Duɔ̱ɔ̱r mi thi ram mi yiɛ declare mɛ mɔ ram kɛl. La bumɛ. Mi bia ŋa̱c, bia wuc ni, bia kɔn wuc ni commissioner, mi wee tuɔɔr ɛ bulä, mi wee wä tuɔɔk tuc thɔŋ mi. Nɛy ti kɔn diaal mi tɛ commissioner mi mɔ ran in ji̱ kumɛ mi ram mi te ŋu, ba kɛ kɔn clear kɛn diaal kuluk, ca ram kɛl ɛ wä dɔth thi̱n. Mi moc kumɛ support ba clear whether ba kä yɛn, whether ba kä lɛl di, ba kä moc kɛ lär a go̱o̱r kɛ kɛn ɔ. Dee jiö yɛn commissioner ni da̱rä wä tɔ̱nɛ ca bi jɛ ɣöö nɛnɛ ba na buɔm thaat kɛ kɛn. Kɛ cakɛ go̱r ɣöö nɛnɛ carŋɛ go̱r ɣöö banɛ kɛn ɣä. Jiönɛ kɛ muɔ̱nɛ ɣöö tu cɔc. Biakɛ whether bikɛ wä Jubɛ, gua̱a̱th te Gatwec Ca̱r thi̱n, kiɛ bi wä Makal, gua̱a̱th te governor yɛn, te governor yɛn thi̱n, bikɛ wä te thi̱n. Biakɛ jiö wä duer ɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ga̱ra i̱ ɣöö te wanɛ tɔ. Biakɛ moc kɛ cɔc. Whether bikɛ jiɛɛn. Kä guɛcɛ ga̱ra i̱ ɣöö mi wa wä li̱p te ɣöö dɔr ba yuɔr piny Riek Machar, Riek Machar ɛ ko̱r go̱r. Thilɛ ɣöö dɔr mi dee yuɔr piny. Cäŋ ba yɛ thu yɛn diaal thilɛ ɣöö dɔr. Ni jɛn bɛ pal rɔɔdɛ kärɔadɛ. Yɛn puɔ̱nykun. Yɛn ga̱ra jɔr rɔ lo̱k kɔn te wanɛ. Dee raan declare. Dee raan declare, dee raan declare, dee cɔn dee raan lar. Derɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ cap ji̱ käny wanɔ. Derɛ declaration derɛ lar. Ɛŋu mi duan nak, ɛ ram na la lek di, mi la gak ɛlɔ̱ŋ, ɛ ca yot, cɛ bɛ jɛ ɣöö ca yot la gak. Kɛ ɣöö ca yot mi tɛ wanɔ, derɛ declaration derɛ lar. Ɛ ca yot, mi la lɛr ŋɔa, ɛ ca yot mi la gak. Ɛ jɛn cɛ bɛ ŋa̱c. Ɛ? Ɛ jɛn ca yot mi la lo̱ŋ ŋɔa. Ɛ? Bɛ lar yɛ. Ni rɔ kuan a confused tɔ. Lar yɛ jɛ, lar yɛ jɛ kɛ gɔaa. Wärä gak yɛn rɔɔdun. Ba ŋa̱c riɛk ɛmɛ riɛk Nuɔ̱ɔ̱rɛ. Kumi wi̱i̱ wä cuɔ̱ŋ kɛl kɛ commissioner wi̱i̱ wä jiök ŋän lo̱k ni ɣöö ŋän kuäär, lo̱k ni kuäärä, ɣöö do̱th thi̱n ka thi̱n. That is liar. Ɛŋa mi lo̱k kuäärä mi la mɛ ka̱n an yar mac ɛ wur jäŋ mɛ kän an bok. Ɛŋa mi la lo̱k jɛ? Ma wä wee cuɔ̱ŋ kɛl ɛ wur jäŋ ɛ kuɛ lo̱k ciet ɛ kɛ yɔt ɛ telephone. Ma ram mi yɔk ɛn ɔ ciɛ randan. Kɛ canɛ yɛ go̱r ɔ banɛ nɛ kɔn. Bi jɛ wä mi te ca yut ɛ wanä. Dee riwdiɛn dee ya̱a̱diɛn ban. Kɛmɛ kɛ dee kɛ area mɔ. Ci thok jɛ ni ŋam dee rɛ clear out kɛn diɛl. Kulu. Dee rɛ diɛn bar, ya̱a̱ diɛn bar tha̱a̱dɔ. Cɛ ya̱a̱ rɛ diɛn bar. Ɛ jɛn. Tëërɛ tɔ̱nɛ. Bɛn ŋa̱c wä wäth Nuɔ̱ɔ̱rä yiɛ kɛɛl. Nuɔ̱ɔ̱rä tekɛ wäth ya luäŋ. Wäth dapä yɛ walɛ. Bi wäth mi dɔ̱k rɔ nyɔk ben. Bi wäth mi wä, bi wäth mi dɔ̱ŋ ri nyɔk ben. A raan a wäth mi dɔ̱ŋ mi wäth kɔn ɛ kɔn la tɛr ɛ ko̱r yikɛ jiɛn. A wäth ji̱ diɛn ɛ kɛ jiay kɛ rɔ̱diɛn. Ɛŋu dee Nuɔ̱ri dee gaat Nuɔ̱ri jakä nak kɛ bok kɛ nɛn kɛ kɛn. Ɛ? Bok kɛ gaat Nuɔ̱ri kɛ nɛn kɛ kɛn cikɛ ruac. Ɛ? Ɛ cikɛ ruac. Mëë ji̱ commissionary diri li̱t naŋ dhaadu mëë ji̱ commissionary mi gɔaa mi ciël lo diri wä nɔ. Ca ŋän mi li̱w kɛl ciɛ maarä. Ŋän ni declaration ɛ lat. Dee kɛ dee gur ya i̱ gur kɛ ŋa̱t ci käny ni kɔn ma dee i̱ guɔ̱ɔ̱r ëë ka wä dee yɔr piny Gat Macar ëë ka ŋun ya Gat Macar wä ya nɛ. Those are liar. Ba kulɛ ŋäth di ŋu ruac i̱ Gat Macar ɔ mi ruac i̱ jɛ Gat Macar ɔ ŋu länɛ jɛ ruac ni kɛ cap. Ɛnɛnɛ ɛmɛ a lo̱k kä mi nak naathɛ. Nɛy rɛ kɔn ɛ ya käp ɛ kä yi̱t thi̱n mi cɛ bi lar ɣɔn na̱a̱kɛ. Yan ɛ kɛ ko̱k ni yan ŋɛ na̱a̱kɛ ni yan ɛ kɛ. Ɛ yan ɛ kɛ. Ɛ kä tekɛ thi̱ji̱n. Cɛ di lar ɣɔn biakä nä ko thieth irɛ ɛ gɛra̱rɛ ɛ duundun ciɛ duundä. Ɛ ja̱th ɣöö derɛ jiaak di thok ba naŋ kä Jubɛ kä bok gaatkun na̱k kɛ kɛ. Way ɣöö derɛ naŋ kä Jubɛ mɔ. Ruac in tɔ̱nä cikɛ gɔw. Mi bɛ la̱r yɛ wärä ko̱r tɛr kɛ cuayɛ. Go̱o̱rä general kɛl mi bia cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ yɛn diaal. Bia declare ɛ general bɛ ko̱r declare. I believe ɣöö ɛn ja̱a̱ŋ wi̱i̱ kɛ ɣöö ben ɣöö wa gat general da̱r ɣä tɔ̱nä wa kɛ ɣöö jiäk kɛn wi̱i̱ kɛ ɣöö yiëthkɛ. Gat general ba rɔ declare. Kä kɛl mi ŋa̱c yɛ nɔnɔ ba rɔ declare. Kä thram mi ŋa̱ ɛn gat Nyalual go̱o̱k jɛ bäk. Ca nhɔk jɛ gɛy thil jɛ gɛy rɛ nhɔk jɛ. I don't think ɣöö nɛnɛ ko̱r bɛ kap bɛ kap di. Cɛ bi ŋa̱c mi wee wä South area ŋa bi ɣä nɔ bi ɣä yan ɛn gat South area ma jɛ kɛn ɛ ben ɛ kɔk. Tɔ̱tɔ̱nɛ ŋäcnɛ lɔtdiɛn. Ta̱a̱ ker ca nhɔk dɔ̱ŋ ni wänä. Bɛ wä nikɛ tɛ gua̱a̱m bɛ wä thi̱n thilɛ gua̱a̱m bɛ wä thi̱n. Ɛn dee mɔ ɛn dee mi cal mɔ dee ja̱a̱n mɔ. Kɛ ɣöö dee ja̱a̱n ɛn ɛ wɛy dee ja̱a̱n ɛn tekɛ South area. Mɛ wa wä no̱o̱ŋ ɛ kɛn bɛ garɛ jɛ. Cap dee already. Ma ya na ca na di cieŋ. Ca kɔn di jakä third class. Nuɔ̱t dee a third class. Ɛ dee kɔn a third class. Ɛ ni kɛn gat a i̱ ɣöö mi kɛ nɛy ti thuɔ̱k ni kɛn pɛy nä kä buth gua̱a̱mɛ. Dee ŋun mi dee lar tɛ mal mi jel tɛ mal ma jel tɛ mal ma thi̱n kä mal da̱k ŋɔm lät ikɛ mal ɣöö dee da̱k. Ni ɛ lät tɛr ti kɔn nɛn ɛ a gɔr ɛ kɛn ca gɔr ɛ thɔa ca gɔr ɛ secretary Gat Macar ti kɔn thilɛ detail tɔ gɔw. Wa ca bi la ni ɣöö kɛ kɔn in tɛn ɛ mɛ jɛ ta̱rɛ mal mɛ ba tɛn ɛ thi̱n. No, ɛ jɛ kua declare kɛn ɣöö mal mɛ Kiir mal yiëëdä. Kodi dee go̱o̱r dee mention kɛn kä letter kiɛn kɔn. Lazim dee mention kɛn mal cɛ da̱k kɛ ɣöö ji̱n yi cap yi̱k bä. Kɛ kɛm kɔl mi ka̱m mi bo̱o̱ na mɛ a ben wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔ wal ci na bok jɛ kɔn ya da withdraw rɛy malä. Cap la ni ɣöö ya da withdraw ba. Lazim go̱o̱r detail. A ba bɛ tekɛ ri dhɔn ba lar kɛn. Cap la ni ɣöö i̱ cia na yiɛn. Kä ram mi a yiɛn kɛ gat mi tɔt mi a nä. Kɛl kɛn a man. Ɛ mi diɛn di rɔ di withdraw rɛydiɛn ɔ. Ma bi rɔ withdraw kä gat tɔt ya nä. Mi ti kɔn ya bɛn ti canɛ nɛn ya ti ya waŋ ti la ti kori wi̱i̱ ma tebɛ nä. Ɛ kɛn kɔn di na kɔn di jiök Kiir ɛ. Ŋän cä withdraw rɛy malä. Cä withdraw rɛy malä. Ɛŋu mi withdraw ɛ kɛl. Ɔ dee kɔ ma thi̱n dee la rɛw dee wä number one. Yi cap yi kɔ bo̱. Yi kɔ bo̱ ya nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ chemical ya bɛn. Number two, ci na yiɛn. Nɛy ti tekä thi̱ji̱n tɔ. Ca ŋa̱c ɣöö mal yiëëdä cä rɔ withdraw rɛy malä. That is the reason that rɔ ti dee lar kɛn tɔ. Ɛn i̱ thet ba wä lan ɣöö nɛy ti a yiɛn. Ala ɣöö bum nɛy ti a yiɛn kä nɛy ti kɔn i̱ li̱w. Ti la gat ti ta̱n ti kɔn ti la future. Ɛ? Dee jiɔni yɛ yɛn ji̱ käny cuɔr du luɔr. Ɛ a pal ko̱r ɛ nɛy ti kɔn thiek kɛ yɛ. Ni ɛn ja̱ŋ mɛ guɛy mɛ wee mɛ wee kɛ wä bo̱o̱ na bo̱o̱ na lɔ. Ram mi wayɛ ɔ mɛr tɛ ay wä mɛ kua target. Tɛ White Army kua target. White Army kɛ ŋa̱n ma kɛ cap. Kɛ cap. Ɛŋu Kiir mɛ wee target nɛ cap ɔ. Mi tekɛ mi kelɛ kɛ ay wä ɛŋu yɛ go̱r gua̱t ɛ dee ni thi̱n ɔ ɛŋu yɛ go̱r gua̱t ɛ cap ni thi̱n ɔ. Ɛ reason ni mi diɛn. Reason wee go̱rɛ cabɔ ɛ reason mi diɛn. Kä Kiir ɛŋu mi wër ca no̱o̱ŋ Uganda ɛ dual mi te di dualɔ. Bi ja̱ŋ te wi̱i̱ ni diaal ɛ yɛn wärä ya dual yɛn mi bok ca na bok kɛ dan a cuɔr na kɛ yio̱w ti tɔ yio̱kiɛn. Kɛ yio̱w ti tɔ yio̱kiɛn te yio̱w nɛn tɔ kiɛn. Garɛ kɔn nɛnɛ mä ka lo̱o̱k kɛn. Mä ka lo̱o̱k gat wee gat, mä ka lo̱o̱k gat wee gat kuɔth. Thilɛ mɛ lo̱o̱k pek tëëkädɛ. Mä ka lo̱o̱k gat wee may a gat tëë a waŋ, thilɛ mɛ lo̱o̱k pek tëëkädɛ. Mä ka duɔl mɛ lo̱o̱k wut cual i̱ thok col mɛ kul te kɛɛl kɛ naath wani, thilɛ mɛ lo̱o̱k. Mä thilɛ mɛ lo̱o̱k wut cual i̱ ŋa? Dar muɔɔr ni rial te kä Jubɛ. Nɛ gat wee may nɛ gat wee gat kuɔth nɛ nɛ ŋa nɛ mɔ. Mä ka duɔl lo̱o̱k kɛ thil ma mɛ lo̱o̱k. Bɛ ŋa yɔ mɛ ya lo̱o̱k kɛn nɛ. Ram la lo̱o̱k, ram la lo̱o̱k duɔl rɛy ji̱ käny ni ciaŋɛ. Ɛ wut cual i̱ ca yot. Ɛ wut cual i̱ ca yot la lo̱o̱k duɔl. Kɛ ca yot mɛ te thi̱n wanɔ. Dee nuɔ̱ɔ̱ri ŋa yɛ bɛ duɔl dhil la̱t. Mi yuk guiy jɛ, kä mi wi̱i̱ guiy rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bä, ɛ ca yut mi te thi̱n, ti kɛ dee thi̱n, ti taŋ gi̱c thi̱n, all those guys mi tekɛ thi̱n. Dee ŋa̱c ɛ kɛn, yi kɛn di cɛ bä, dee ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö nɛ, yes, banɛ nyieny naath, ba ɛ kɛn gar la lo̱k ŋɔak ɛ kɛn tɔ. Ɛ nyɛn ɔ. Dee jiöni yɛ, ɛ ji̱ ca mɛr, ji̱ ca dääk. Commissioner di kɔn ya dääk kɛn. Commissioner ni mi go̱r bia problem bia solve. Commissioner da̱rä tɔnä kɛ jɛy. Commissioner ta Nasir, commissioner ta Wulak. Whether bia kä jiö, wia kä jɛy, bi wä Jubɛ, mi nhakɛ ni Jubɛ kä wä Jubɛ. Kä mi nhakɛ ni Makal kä wä Makal. Bia nɛy rɔ kiɛn te ba yɛ puɔ̱r ɛ dhɛn ɛ kɛn bia kä kuany ɛ yɛn. Ma bia te kɛl kɛ adu, bia te kɛl kɛ thɔl cäm. Ɛ? Tia kɛl kɛ thɔl. Ɛ? Bi thɔl kuɛ yɛ da̱a̱ wanɔ. Ɛŋu mi nhɔk yɛn ɛ nɛy riɛ tɔmɔ? Ɛ? Cuɔrɔ ko̱r mɔ wä yɛr. Kä lia̱a̱ nɛn. Lia̱a̱ wur yalɛ tɔr. Lia̱a̱ rɛ guɛy da̱a̱ lɔr. Kä lia̱a̱ nɛn kɔn a näk kɛl ɛ tɔr. Dee lia̱a̱ diɛn a lɔr. Kä lia̱a̱ nɛn ti kɔn ni cap ti kɔn ti a bul kɛ mac. Dee lia̱a̱ diɛn a lɔr. Ko̱r nɛn bia dun luɔr bia dun däk jiö nɛn nath. Ɛn nɛn kɔn ciɛ ŋa̱nä, kɔn ciɛ ŋa̱nä, nuɔrɛ rɔ̱ŋ kɛl kä rɔɔdɛ. Thilkɛ diɔ̱k kiɛn nɛn a kɔn muc kɛ ciööt kä ko̱ bandan kulɛ lo̱k. Ti la̱r kɛ tet. Nuɔrɛ kɛl kä rɔɔdɛ. Tɛ thoŋ dɔ̱ŋ ruacɛ kɔn gölä. Ciɛ nɛ thoŋ na ruacɛ kɔn. Ɛ? Dee jiö puɔ̱nykun. Ruac mɛ nɔnɔ wä yɛ nhɔk. Commissioner kɛ agree lar yɛn diaal kuluk. Yɛn ta̱nɛ kun la luaŋ ruac yɛ lɔŋ. Ti la nɛn Clubhouse ruac kɛ gɔaa. Ŋa̱c kɛ ruac yɛ gɔaa. Ruac raan bɛ wä ni lɔc ran. I believe wä nɛnɛ commissioner tɔnä bakɛ jakä wä jɛy kɛ. Biakɛ jak, biakɛ wä rɛy dun. Bia jiö wiakɛ. Ɛn gat a i̱ ɣöö mi ka̱m ko̱n ɛ nɛy ti kɔn a näk kä both näk ɛ jɛn Kiir. Kɛ ɣöö ɛ gat rɛ bi puɔth ɛ higher näk ɛ jɛn. Näk ɛ jɛn Kiir. Mi bia ŋa̱c ɛnɔ. Thil ram näk ɛ go̱lä. Mi wi̱i̱ ŋut tekɛ mal mi tekɛ mal mi kui̱ continue. Ruac ɛmɔ yiëë thuɔ̱k. Bɛ la̱r yɛ ɣöö mal ɛmɔ already cɛ dan. Thil mi yan mal ɛ wanä. We are at war. Te kɔn ko̱o̱r kɛ wur jäŋä. Ɛ jɛ ruac nan go̱o̱rä ɛn bɛ la̱r yɛ yɛn ji̱ bi tiɛw. Special yɛn garä bulä kɛ garä lenä garä ji̱ käny. Mundun ca thop already. Ram mi gaŋ jɛ ɛ pul, governor dual jɛn kɛ pul. Mi bia ŋa̱c ɛnɔ. Governor dual jɛn kɛ pul. Low wä. Kɛ ya moc kɛ condition ni da̱rɔ. Kɛl a jiön ɛn mi kɛ pul ben rɛy dhɔaar wanɛ mɛ kɛ Jubɛ. You cannot go anywhere. Thil guam bi wä thi̱n. Ɛ jɛn wä te pul wanɛ mi lät kä diaal cikɛ wä. Ɛn pul mamɛ mun mɛ na jiö jayɛ. Bi pul, yi pul gak ŋä kɛ yɛ kɔn lät pul. Ɛn ɛ diaal tekä dit ti. Tekä pana kuac, tekä nor kur, tekä ŋukä, nɛ diaal kä jɛy. Ca kul jiö pul wurɛ nɛ tɔnä bi kul jiɛn kä mun mundiɛn. Mun mun ca ni ma ba kɔn yar ma jɛ cap. Wänɛ nɔnɔ ŋä ciɛ bi loŋ alänä. Ɛ lar, ɛ wä lar buɔth ni Kiir. Ɛ nyɛr kual goro ba gara gɛrɛ kɛn. Kori nɛ ri akɔ ŋɔŋ. Ti lo̱k kɛ kɛn ɛmɛ kɛ those two general. Ɛ Pul kɛnɛ Diɛl. Only those two general te wani. Pul bɛ ya guic kɛn cuɔ ruɔr pär kɛ ret kɛn wä Pul ɛ jakä thiriɛ. Ala wä that is liar. Mi mɔ kac cɛ ya ku jakä thiriɛ. Derɛ ja Pul rɛ mueth derɛ jakä thiriɛ kärɔadɛ. Mɛ yɛ declare wa derɛ jakä thiriɛ kärɔa. Ɛn i̱ ba ja thiriɛ Kiir. Kiir na ja thiriɛ jɛ na ŋa. Ɛ? Ɛn nɔ ɛ ya jakä thiriɛ bɛ kulɛ wä Jubɛ ba kulɛ wä yɛn piny kɛn. Pul mɛ yɛ lo̱ thɔ mɛ yɛ dirɛ lo̱w. That is fine. Mi biaŋä yɛn ji̱ bi tiɛw. Division 6 is on the way. Wä ba Division 4 ba gɛrɛ Division 4. Ba Division 4 ba jɛ woc. Ba Division 6 ba yɛ no̱o̱ŋ. Ala wä bɛ Division 4 ba bɛ gɛr kɛɛliw. Ba no̱o̱ŋ ni ja̱ŋ gua̱a̱nan. Mi wa no̱o̱ŋ ja̱ŋ wa da fɛn. Ma mi that ya mun nan nɔ ya thop nɔ. Canɛ mi thim yal mun. Ɛŋu ban lɛl nɔ. Ba kɔn cieŋ jiäk kɛn ko kɛn ta̱a̱ ka power. Ɛn Division 4 ya kur naŋ thaatu, ɛ Division 4 ya naŋ thaatu mi kualɔ naŋ rɛy dhuaari. Ba wä nyɔ däk piny thɔŋɔ. Ɛ ko ya bä mɔ bä ja bä mɔ bä te gua̱a̱k kɛl. Ba kɛ wä däk piny ŋɔni ba kɛ moc kɛ ciaŋ jiääk. Ba kɛ ciaŋ jiääk bi cap wä ni man ɛ ti ni caŋ kɔ jiääk kɛn. Ba Division 4 ba nyɔ cɛ te du, ba cɛ te du, ba wä nyɔ däk dirɛ ba kul na kɛl. Division 4 dee thuk kɛl wä jɔn ram nyɛ di duɔth kɛ. Gua̱n ɣöö kuany telephone du. Biɛ lar kɛ Division 4 bee mɔ cɛ bikɛ mal bɛ kɛ wä bɛ yɔn ma. Ka ɛ bi li̱p mi wee ben a thuɔ̱k. Ba yɔr mac garɛ. Bi wä dɔ bi li̱p ɣöö bi ba bi garɛ yɔr mac. A jɛ ruac nan ŋa̱cɛ. Mi ŋa̱cɛ tädi kä ŋa̱cɛ kä mi ŋa̱cɛ kɔn ni naar rɔ liɛp nɛ kɛ. Gɔ̱a̱c rɔ ŋa̱ckɛ lɛn Uganda ɔ ja benä naŋ yɛ duɔ̱p mi kɛ duɔ̱p bar kɛ dhal. Bɛ wä päraar kɛ duɔ̱p bɛ wä päraar kɛ pa̱a̱r yɛŋ. Kɛ mi lar kɛ kɛn. Kä ŋa̱c jɛ wä kɛn kɛn jɛ lɛ kɛ bikɛ bo̱k. Don't worry, dhɔr an te rup kɛɛliw, dhɔr an rup kɛɛliw. Mi wi̱i̱ kɛ wä bo̱k thi̱n. Ŋuɔ̱n mi tia̱k kɛ mäc bia kä ka̱m piny. Ma kɛl mi ŋa̱c ɛn mi bia lar. Ko Uganda mi wëë ben ɛn ɛ tɛk Kiir ma ɣɔrɛ. Ɛŋu la benefit ɛmɔ? Benefit ɛŋu? Benefit ɛ ci wä nɛn ɛ jiök yo jiök ɛ lɛn nan banɛ ɛ bi lɛn nan banɛ da ɛ lɛn nan nan ya da. Ɛ lɛn nan nan ya da a than thop jɛ lam nɛ a than thop. A than thop ma seven i̱ bia ɛ ba dundɛ. Ɛ lɛn nan ɛ lɛn nuɔrɛ nan kɛɛliw. Ɛ jɛn kɛl i̱ bia ŋa̱c. Kä bɛ wä lɔcdun. Ɣöö nɛnɛ mi Pul mi ɛ wä lo̱. Kä Division 6 ja dup bikɛ dhil yiëth kɛnɛ kɛ garä. Taker kɛ Nya Lual Go kɛ governor bikɛ wä lɛn kä South area. Ba dee nan te kä South area ba organize kɛn ba wä no̱o̱ŋ kɛn. Bikɛ ben wä nɔ. Ɛ jɛn lar a wut a yɛl Justin, you have to talk. Ɣöö i̱ thil bi wä lat na nɔn thinɛ. Ɣöö yɔn ɣä kä jiöni ɣä ca Taker i̱ nyuur. Wur cɔal i̱ Gal Nya Lual Go jɛ i̱ nyuur. Governor jɛ i̱ nyuur ɛ wä nɔ. Ɛ kɛ i̱ nyuur rɛy dhɔaar. Mu bia lat kä wi̱i̱ kɛ nyuur ba kɛ yɔr mac. That is the policies mi bi banɛ lat ni jɛ. Kɛ ɣöö kɛn i̱ bi nyuur bi ti wä mi ŋut Pul wanɛ ci bi thil gua̱a̱ŋ wä thi̱n. Ɛn Division 6. Ɛ mi kɛ yiëë ŋa̱c jɛ ɣöö ca yar cä mi liɛŋ ɛn lo̱k ɛ kɛn gar pa̱a̱r yɛn kɛn ɛn di cɔr diɛn ɛ ruk yɛn lo̱k ɛ kɛn. That is liar. I don't believe. Mi lar kɛ wur jäŋ cä yɛ ŋäth. Mi lar kɛ wur jäŋ ɛ ŋäth ɛ siasa kä kɛ. Kɛ ɣöö wanɛ mi wëë kuëë te kur wakɔ lilɛ bakɔ päl. That is siasa diɛn ja̱ŋ nɔ. Siasa ja̱ŋ cieŋ kɛɛl kɛ for long time. Thilɛ mi kuɛyɛ kɛ ŋa̱c ɛ thokdiɛn, ŋa̱c ɛ ŋu, ŋa̱c ɛ kɛ gɔaa yɛ kui̱c. That is liar. Mi wi̱i̱ dilɛ ben. Ɛ Uganda mi wëë wä bok. Cap kiɛn kɔn bakɔ päl. Mi that ɛ ku puɔ̱n kɛn ɛn garä pa̱a̱r yɛn, kɛn ɛn garä abim nɔm, ɛ kä marä diɛn bar kɛ dhal. Ko yakɔ bi päl. Ko mi nakä i̱ cap dhedä, doesn't make sense. Ɛ? Ba mun nɛn ɔ kiɛn mi yar. Kä yië mun diɛn. Ɛ? Ŋän. Ɛ jɛ ruac nan go̱o̱rä, la mi thec baba kam yɛ. Kɔn ɔ ko̱r kɛ wur jäŋä. Jiönɛ gat duany. Kɛnɛ ki̱i̱r cuɔr dual. Cuɔr wä ya pal ko̱r nuɔrä. Te rɛydan ɛ confusion mi di̱t jathin. Mi wee te ko̱r mi wee wä rum mi bi tiw, everybody is ready. Dee jiöni yɛ ɛ lo̱ckun bum. Cuɔrɔ nɛy ti thiek yɛ ya mɛt. Ɛ nɔnɔ ɛ duŋ Kiɛɛr. Mɛ ɛ duŋ Kiɛɛr. Mɛ ɛ Kiɛɛr ɛ bek rɛy dhɔaar yɛn ɔ. Ɛ kɛ yɔr ɛ Kiɛɛr mac ɛ kɛn. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ dɔ. Kɛ yɔr ɛ Kiɛɛr mac ɛ kɛn. Ɛ komi wa Kiɛɛr wa law wee wä ben. Ma mi that yi mat kɛl ɛ Kiɛɛr as a Dinka. Ko̱ thilɛ Dinka mɔ mɔ cap kä kɛ. Cap kɛn diaal ya wä kurut. Ca kɛ moc kɛ uniform. Ca kɛ moc kɛ guɔ̱r. Kua kulɛ wee kɔn ɛ cap kɔ yakɛ disarm nɛ wal. That is liar. Kua disarm ŋa? Ŋa mi lät ŋa mi mɛr naath? Kɔn ya kɔn mi mɛr. Kɛ ɛ wur jäŋä. Wur jäŋä thil ram mi biɛ luɔ̱ŋ go̱lä, biɛ luɔ̱ŋ wur nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ yɛn ɔ. Nɛy ti kɔn gɔany kɛ kɔn kɛn ti la nuɔ̱ɔ̱rä kɔn te kä Jubɛ. Bi Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä kɛ guiy. Ko̱o̱m ram mi nhɔk kɔn bɛ tekdɛ thok. Mi lo̱k kɔn ɛ ŋot ɛ bä bi Kuoth wec ɛ guiy. Bokɛ gaat everywhere. Kɛ chemical ɛ dikɛ yuɔr kä lɛn tiɛ chemical ɛ a bɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dikɛ yuɔr piny. Chemical ɛ kɔn muɔ̱ɔ̱n a cancer ɛ kɛn. Muɔ̱ɔ̱n a anything kam yɛn a. Ni ɛ cholera na ina kä cholera wa yɔ̱ŋ käm rɛy nuɔ̱ɔ̱r kä rɔadɛ mɔ. Wa yɔ̱ŋ kɔr thiec kɔn nuɔ̱ɔ̱r mɔ, wa yɔ̱ŋ cholera mɔ käm rɛy nuɔ̱ɔ̱r kä rɔadɛ mɔ ŋu. Mi na tɛk bɛ tiw, te yɛn nyɔ, cɛ nyɔ ben, yɛn nyɔ wä kä yithin ci käny. Wa yɔ̱ŋ cholera mɔ käm gaat nuɔ̱ɔ̱r mɔ, kä rɔɔdiɛn käm, kä yɛ ja̱ŋ käm bɛ ŋu. Ɛ cholera mɔ ŋu ci kɔn ɛ tit ɔ. Ɛ? Kɔn na kɔn wä dop ti nyin ŋuan. Te di sky. Kɔn na kɔn. Kɛ duɔ̱p ti nyin ŋuan. Ɛ? Te canɛ ŋäc. Cholera mɔ, yio̱o̱rä lɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ, ɛ cholera mɔ teti. Ɛ yi kɔn ɛ thiecɔ. Cholera mɔ, yio̱o̱rä lɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ, ɛ cholera mɔ teti. Ka yɛ nɛn yɛ kap rɛy ja̱a̱nä, ka yɛ nɛn yɛ kap rɛy tɛt, ka yɛ nɛn yɛ kap rɛy bär, kä yɛ kap kä another tribe. Käp rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kä rɔadɛ, what happened? Ɛ? Ma ban nan thiec. Nɛy ti kua target ja̱a̱ŋ kɛ cɔl nä kɔn tekɛ kumɛ South Sudan kɛ tekɛ license dɛ. Nä yɛ kɔn tekɛ license dɛ. Ɛ? Kɛ wec mi ci käm nyɛ raak. Gɔaa ni ɣöö banɛ nɛy ti kɔn ti thiee kɔn banɛ mobilize ɛ ta̱a̱ te nyam nyamnɛ, nyam nyamnɛ, nyam nyamnɛ tekɛ kɛl kɔn. Kɛ ɣöö ya tolera̱a̱c tha̱a̱ ti wi̱i̱ kɔn. Ɛ? Dee jiöl a yik ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ti wanɛ mɔ kɛnɛ telephone du. Yɔn diet, yɔn diet du kä, yɔn general du kä, tɔ̱ŋ mi te ram mi tekɛ lɔc. Tɔ̱ŋ mi te ram mi tekɛ lɔc ɛ bi riɛk nuɔ̱ɔ̱rä ɛmɛ. Ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä tekɛ riɛk bɛ rɔ ma riɛk nuɔ̱ɔ̱rä ɛmɛ. Yuarɛ garä kɔn diaal ti tekä garä kɔn diaal nɛnɛ. Garä kɔn diaal ti la opposition ti bɔrɔ lo̱k kɛ kumɛ Kiɛɛr ɛ ku pac kɛ du nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛnɛ Buay, nɛnɛ Gatwec Duel, nɛnɛ Cuɔl Gäkä, nɛnɛ wur cɔalɛ Duet Tur, nɛnɛ wur cɔalɛ Yien Matthew, wa̱a̱ kɛ yɛn ka, plus rɛ bol kɔ kiɛn kuecä tɔ. Include Dhual Arjin. Wa̱a̱ ɛŋu cia duɔl ɔ? Mi ti ko̱r Dhual Arjin dee dee. Ɛŋu cia duɔl ɔ, cia dun mat ɔ? Ko̱r nuɔ̱ɔ̱r mi te realize this. Ma mi that, mi te realize this, ɛŋu cia rɛ unite. Ɛ? Kuala mun mi diɛn kuɛl go̱rɔ. Ɣöö nɛnɛ bia kumɛ cieny kuɛl cieny ɛŋa? Cia kumɛ cieny kä kɛn cap ti kualɛ nät ɔ. Kumɛ cieny jɛ ŋa? Mi cieny kumɛ cieny jɛ ŋa? Ma cieny jɛ kɛ cap. Mi thilɛ cap. Kuala mi ni yukul lo̱. Mɛ lo̱wi mɛ tekɛ ji̱ raar. Ci ɣöö ji̱n mal mɔ ciɛ mal mɔ thuɔ̱k. Go̱ri mal mɔ gɔaa, mal mɔ ya wä dee ɛ gua̱n ɛmɛ nan lar mal ɛn jɛ. Wa ɛŋu cia mät ɛmɛ cia nyuur ɔ. Gaat nuɔ̱ɔ̱rä yakä bä cia kɛ nɛn ɛ waŋdun. What is the reaction kä yɛ? Kui̱ nɛ reaction nun ya nɛ nɛn thilɛ reaction mi ya nɛ nɛn kä yɛ. Ɛŋu la reaction nun ɔ mɛ ya gaat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ yakä bä? Kɛ chemical. Mäni wanɛ mɛ cu lan mɛ ka gatdu bä. Ma ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä ruac yɛ thok mɔ ɛ gatdu. Mɛ ya bä, wur yal Kiir, cɛ na di wä no̱o̱ŋ Uganda. Ɛ bɛ na bo̱o̱th di̱t cap ku di̱t kɛ bo̱o̱th kɛ mäc rɛt di̱t kɛ bo̱o̱th kɛ chemical. Ma min that ɔ kɔn ci kɔn ɛ cap kɛ Kiir ci kɔn ɛ cap kɛ. Komɛ kɔn cap kɛ cɛ kɔn di bo̱o̱th. Cɛ kɔn di bo̱o̱th. Ba ko̱ŋ ɛ kɛ ci kɔn ɛ cap kɛ. Ɛ jɛn ɛ bo̱o̱th ɛ kɔn ko ci kɔn ɛ cap kɛ. Ɛŋu cia yɛ kän ruac mi yɛ kän ɔ? Ko mi bo̱o̱ kɔn, mi bo̱o̱ gat kɔn kɛ chemical. Min that. Cikɛ diɛɛr kɔn. Ci kɔn ɛ caapkɛ. Mi ci kɔn ɛ caapkɛ kä ga̱r kɔn te kä kumɛ la̱t yɛn wä la ŋu. Kä yɛn ga̱r diaal ji̱n buay rɔl nyaŋ kɛ wur yɔl ɛ gɛr wec duɔl kɛ cuɔl gäkä kɛ wur cɔl ɛ kɛ wur yɔl duɔl tur. Ɛŋu la riak cɛ nunɔ kɛ yɛn mɛth yo, yɛn mɛth yo. Ɛŋu la riak dunɔ. Wec nuɔ̱ɔ̱r mi cɛ te riɛk like this. Why ɛŋu cia mädɔ? Mɛ duŋ kuäärä bɛ rɔ lɔ wä jɛ walɛ gaar kärɔ bɛ rɔ lɔ wä jɛ kärɔ. Ni wä bi gaat nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ cieŋ free. Ciɛ ruac mi gɔaa nɔ bi gaat nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ ben wä ba yi moc kɛ credit. Wä ba yi moc kɛ credit. Ɛŋu yɛ ŋu mɛ lar bi nuɔ̱ɔ̱ri diaal cuɔ̱ŋ kɔɔru. Ɛŋu mi di lo̱th thi̱n. Komi yɛn gaat cɔ rɔl diaal yɛ kuɛn tɔ. Ram mi wä mi gɔaa wä lar. Ɛ jɛ ram ba ja kuäär thaatu, ɛ jɛ ram mi yɛ kɛn ɔ. Ram mi wä action wä naŋ, ɛ jɛ ram ba ja wä kuäär. Nuɔ̱ɔ̱rä mi action naŋ, jakɛ ji̱ wä kuäär ɛ kɛn. Action mi wä naŋ, bi nuɔ̱ɔ̱r diaal bikɛ cuɔ̱ŋ kɔɔru. Mi wä action wä naŋ, mi cië lo̱, nuɔ̱ɔ̱rä diaal bikɛ cuɔ̱ŋ kɔɔru. Thil gua̱a̱m mi wä thi̱n bi te rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Bi nuɔ̱ɔ̱rä diaal ba nhökdiɛn kɛɛliw ba ka̱m ji̱ kɛn. Dee jiöni yɛ mi guɛyɛ capkun nakä kɛ. Ɛ wur jäŋ kuala kumä ni di̱n ma ciɛ kumä. Ma ciɛ kumä. Ɛ? Ma ciɛ kumä. Wä nuɔ̱ɔ̱rä jiɛc rɔɔdɛ. Lo̱k duɔ̱ɔ̱r ma wä ɛŋu yi li̱w yi cier mi yi bi li̱w. Mi duali wä bi li̱w ɛŋu yi li̱w. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r ran yi bi li̱w ma bi dhil li̱w. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r ran ti li̱w tɔ. Thil ram mi mɔ do̱raar ɔ kɛnɛ. Kɔn diaal kɔn ɛ diaal banɛ wek kɛ wä. Di̱t ciɛ muɔɔrä jakä nakä kä ti kä tɛm di luäŋ ɛ länä. Ɛ dee kä bokä kä buɔmnä. Te a ben wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ni cäŋ nanɛ yɛ buɔmna di action di ɛ naŋ. Action di ɛ naŋ. Ni cäŋ ɛ a buɔm ciɛ muɔɔrä. What are you waiting? Ɛŋu mi libi? Ɛ? Ɛŋu mi libi? Ca mɛr yɛ kɛ mal mɔ kac. Kä mal mɔ, mal kua mɛr yɛ mɔ, kual mal ni kual nyɔ länä, mal der nyɔ länä bɛ wur jäŋä. Kä yɛ ca bɛ yɛ kɔ bo, kual mal mi diɛn. Ma der thiec ma mi yina, mi yi Uganda noŋɛ, ciɛ jur yɛ ca bɛ nä. Kual mal mi diɛn mi kulu nyɔ go̱o̱r kɔ. Länä kɔ mal bi nyɔ go̱o̱r kɔ, a mal mi diɛn. Ɛŋu ya thiec kɛn nɔmɔ a mal mi diɛn pecɔl ɛ gar da̱ŋ rɛw. Gat duel kɛn Stephen Buay. Ɛŋu ya thiec kɛn nɔ? Ɛ mal ɛ thäny kɔ mɛ go̱r ɣöö nɛ kɔn nɛn te mal. Mɛ yilɛ wä bo̱n ɛ caap ɛŋu kä mal nan la̱r kɛ jɛ kɛ kui̱ caapnä. Mal ɛ kual ɛ go̱r ɣöö bakɛ la̱r la̱r kɛ jɛ kɛ kui̱ caapnä. Why ɛŋu bi caap bä bo̱k kɛ jɛ mɔ? Mi go̱r kɔ mal, mi go̱r bi mal la̱r. Uganda jɛ loc jɔw, kuɛ withdraw jɛ loc ni Uganda. Mi go̱r banɛ mal nan banɛ nyɔk länä. Kä mi ciɛ jɛn kɔ yi duth mal yɛ töl ji̱ gaat nuɔ̱ɔ̱rä nä. Thilɛ mal mi go̱r kɔ. Mi go̱r bikɔ nä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl kɛ gaat kɔ. Bikɔ nä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl kɛ gaat kɔ. Mɛ ji̱ ram, mɛ ti kɛ buɔ̱m mi di däŋ ni naath. Kɔn ɛn nyiny kɛ ni, can nyiny kɛ way. Kä nyiny na kɛ kɛ munä. Kä kɛ way tekɛ mäy. Kä nuɔ̱ɔ̱rä kɛ surrender. Dee kɔn surrender kɛ wur jäŋä. Camɛ kɔn ɛ kumɛ, ɛ kumɛ, ɛ kumɛ, ɛ kumɛ. Kumɛ da kumɛ jäŋä. Ɛ kumɛ ni kɛ ɛ kumɛ. Kumɛ nä kɔn. Mi nä gat ɛ kumɛ te di. A ciɛ kumɛ. Kumɛ bä gaat nuɔ̱ɔ̱rä like this. Nɛn nuɔ̱ɔ̱rä they make argument. Kä te they make argument kä Clubhouse. Ëë nɛnɛ tɛr a ko̱r without leadership. Tɛ ko̱r dɛ tɛr kɛ ba. Ɛ? Ma nhakɛ ko̱r mɔ, ma nhakɛ kara wä ko̱r mɔ ba ko̱r tɛr lɔrɔ without leader. Tɛ ko̱r dɛ tɛr thi leader. Go̱r organization mi ba tɛr ko̱r. Ɛ jɛn a go̱r mɔ, thilɛ mɔ dɔŋ mɔ go̱r ɛ. Lazim bia rɔ kueny leader mi bia tɛr ko̱r. Bɛ rɔ puɔn kun bɛ kɛ thöp, bɛ wä nɔŋ raar, bɛ wä min lowä, ca ca kɔ a känä. Ŋän bä cuɔ̱ŋ wanɔ a jɛ ruac nan go̱o̱rä baba kam yɛ, baba kam ni yɛ update mɔ. Ni tuɔɔrɛ ibi tiɛwɔ, I believe bi wɛ mi känɛ tuɔɔr run kä muɔlä kɛnɛ yɛ ithbuɔkä mɛ banɛ yɛ guic. Ko̱n Division 6 a wä ja tɛk on the way coming. Mi dee la̱r yɛ yɛn jɔrɔl diaal tɛrɛ idhɔaar. Wärkɛ nhɔk bi kɔn ben cäŋ. Wiaa luɔrɔ kɛ däär paan. Bia wä te kä wudut thɔŋɔ. Mi wiaa wä rum bia rum mi wudut kɛɛl kɛ kɛ. Ma kɛɛl mi dee kam yɛ. Cuɔrɛ kɛ lip rɛy gan. Ko ba gaat bi näk kɛn. We don't want that. Kä guic tham nɛ nhɔk yɛ. Ŋa̱c yɛ kɛ yɛ lath kɛ yɛn deenä kɛ yɛ lath kerä. Ŋa̱c yɛ wä thilɛ bi yɛ ham. Ɔ nɔnɔ wɛɛ la thuɔ̱k wi̱i̱ kɛ wä ben puc. Thil mi bi yɛ ham. Mäni ɣöö derɛ te rɛy bi tiɛɛw nan thil mi dee yɛ gɔɔ. Ta̱nɛ thi̱n a walɛ kɛ long time ago. Ta̱nɛ thi̱n a wanɔ. Thil mi dee yɛ gɔɔ. Derɛ te wanɔ. Mɛ a go̱r kɛn bä derɛ wä bä ko̱yi ko̱ ja̱ŋ mi wiaa wä yɛ mɛ kɛ cia bi kɔn lip ni na thakit. Lazim ŋa̱ckɛ yɛ kɛ yɛ ready. Thil mɛ bä lar ŋäc yɛn gua̱a̱r nan yɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Dee jiöni yɛ ŋän bä cuɔ̱ŋ wanɔ. Ɛ jɛn update rɛ go̱r wä dee kam kɔn. Dee jiöni yɛ thank you. Yɛn yɛ diaal yɛ benti bi Kuoth kɛɛl yɛ. Mɛ te dee wa nyɔk jiäk, I will come out. Mi wee thil mi jiäk bɛ, mi wee te mɛ jiäk bɛ update. Mi wee thil mi jiäk mɔ kaben mi dhar thil mi yɛn jɛ. Mi wee ko la kɔn duɔr pany out how we di nɔ. O dee bɛ lar mi mɔ thuɔdɛ cɛ la gɔaa. Gɔaa bɛ nuŋ clear message kɛ bia bɛ liŋ. Ŋänɛ bia duɔth mal and thank you and have a good night.